আপনারা সেই অনুযায়ী জায়গাটা খালি করে দেন। আর তারপরে? যেটা করতে চাই, এটা তো বেআইনি। বেআইনি। তারপরে কি আমরা 40 বছর ধরে জায়গা থাকি না, আমরা একটা বাসস্থান দিত না। এটা আমরা অথরিটির লগে বইয়া আবার কথা কন। কথা বল। তখন আমরা রাস্তার তো আমরা পরিবার লইয়া আইয়া। অথরিটি আছে, এরা লোক কত, আমরা তো দখল করেছে সরকারি জায়গা। সরকারি জায়গা তো এগুলো দখল করছে, দখল করছে তো আমরা তো, আচ্ছা, 3 মাস হোক, 4 মাস হোক, সময় তো আমরা দিতে হবে। 1 মাসের মধ্যে নোটিশ দিয়ে আবার ইয়ে করে দিচ্ছি আমরা। আমরা বলছেন কিন্তু বেআইনি। বেআইনি, বেআইনি, 40 বছর যাবত। আমরা কি বাংলাদেশি নেই? কোন স্যার? আমরা বাংলাদেশি। এনে বাংলাদেশি। বাচ্চারা রাস্তা কয়টা? বাংলাদেশ। 40 বছর বসবাস, সবই কই আসলো এখন? এখন কই আসলো? Tax দে, ট্যাক্স দে, ট্যাক্স দে, ট্যাক্স দে, ট্যাক্স দে। আমরা কত ঘুমাম ভাই, চলে যাবে। কত ঘুমাবো না? এই রাস্তাটা ছেড়ে দেন। আমি ঘুমাবো। রাস্তা ব্লক করতে রাস্তা ব্লক। ঠিক আছে, আমি লেটার দিতে কইছে সবাই মিলে। লেটার। তারপর তো মিলা হ্যাঁ, একটু লোক। আর একটা লেটার দিতে কইছে। কিন্তু একটা লেটার দিতে কইছে। না, একটা লেটার দেন। আর সোমবার দিন আমার, সোমবার আইয়া কথা বল, ঠিক আছে? 28 তারিখে তো এখন পিছাইব, মানে পরে কথা বলবো। তোমরা একটা চিঠি দিবা। এই ব্যাপারে আমাদের ওটা নিয়ে ইয়া করবো, হ্যাঁ, আলোচনা করবো, ইয়া করবো। আবার 28 তারিখ ডেটটা রেফার করবো, 28 তারিখ আইতো না। আপনারা সময় চাবেন, আপনারা সময় চাইয়া। সময় লাগবে না, আমরা ঘর না, জায়গা রাখবো। আমরা টাইম রাখবো না, আমরা টাইম দিয়ে কি করবো? না, জায়গাটা সরকারি জায়গা, এটা আমরা করতে দিতে না। কথা কইতে লাগবো, কথা কইতে লাগবো। তো এই কারণে তো কালকে গিয়ে কথা কইতে, আপনারা চিঠি দিবে। Notice rwjagwi 2 tarikgo notice mankha first, hwnkhe erpore 15 tarik mankha, hwnkhe last time hwnkhe chwng last time hwnkhe tarikgo mankha mo? 11 tarik, hwnkhe erpore maki khaikha 10 din singya ko chwngno nok swbai paikha. Mane eko, eko Sukrobaro mane. Sukrobaro maki khaithaka nokni mane sorkok baidi nok swbai painai sombarni dino last time ni chao. Hwnkhe chwng kaisa borok kwrwi borok mwkhwtwng phalai chao, riska chalogwi chao, kwrwi borok din kamla khai chanai chwng omo ADM o se thangkha, kagoz joma rwna thangkha, narwkna saya ADM. Ukuluk usulwi se chwngno nahaya, oi se thango, ongkhorwi thango dui talani. Erpore chwng yang ko thangkha, city center o thangkha, aro bo chwngno bengai rohoro, koyek jona mohila. Norok tamni bagwi phai, chwng sai mano hwno. Chwng to chini kaisa siddhanto chwng nainani bagwi thangmani, chwngno tamni bengai saiba borok. Hwnkhe kotor se chini bagwi yachakya kagoz se, hwnkhe chwngbo bengai jak sinai bwla. Hwnkhe tabuk dorja gari phaiwi khwna swbai phainai hwno. Oboni bagwi chwng lama block ma khaio. Chwngno ADM phaiwi chwngno siddhanto rwya sak, tamo khainai chwngno nok rwya sak, jaga rwya sak, chwng o siddhanto gosiya sak, chwng lama block no khai tongnai. Khwna phainai swbaiya tabuk to sar phai thangmaya bwle. Gosi thangkha khwna teisa ADM o phaidi hwnwi. Chwng ADM o thangwi chwngno borok gosiya sak koitano chwng lama block no khai tongnai. Chwngno o borok tongnai, borok chanai chwngno tongthai jaga rwya sak chwng obono gosi maya. Chwng 10 jon wngthung, 200 jon wngthung, chwng thangmang tongnai. O lama o chwng tongmang. Bwthang khe bwktwi bai kwlang thung dorja gari bai. Chwng oro no tongnai. Chini nokno chwng swbaina rwya. Chwng lama o no thwina khe thwina kwlai. Chwrai khonai chwng joto twi oro no tongnai. Na, na, sir. He, sir, nwng tini achomsa Abhoynagar phaina kwlaimani, tahaino phaina kwlaikha. Sir, bo mai asas rikha lukurokno, sir. Oh, tini phai khe ano authority saka je oro thangwi rasta roko wngkha. Oro thangwi kisa miyungsa khaidi tam samisa. According lang phaikha loge loge police person bo tongo. Hingke bor bai salaikha. Salaima pore bono saka je khwna authority bai malai phaidi. 10:30 o. Hingke written kisa din nong tam tam dabi tong. Authority bai malai ekta surha khainani bebosta khainani. Hingke bor gosikha. Gosima pore tabuk omo rasta roko withdraw wngna kha tamo. Hambai. Sir, nini mung khe, sir? Sandeep Debbarma. DCM. DCM. So ये है Kherian North East. Wow, lovely. Kherengbar. Wow. And I'll gift it to all my friends. और सबको बोलूंगा, ये मेरा त्रिपुरा का परफ्यूम है। कॉनराड संगमा को दूंगा, सुनील छेत्री को दूंगा, Sachin Tendulkar is a good friend, उसको दूंगा, बाईचुंग भुटिया को दूंगा, पापन को दूंगा, मतलब ऐसा करके देंगे और तो बोलेंगे, देखो, ये मेरा त्रिपुरा, मेरे त्रिपुरा का एक यूथ ने बनाया है।